Tugot, ti napalabas. Ti napalabas. Naglaban manen da Ruben kan Lindon. Marigatan dagiti dua amang parmak iti tunggal maysa. Agingga nang iruar ni Ruben iti imuko. Ket imbag kong na iti bakrang ni Lindon. Iti day tamudlakan ito. Nagpaputok ni General Barbosa. Ket dagos matatim maray ni Lindon. Iti sabal bangir, nakuna nila kay Ignas asan dapay lang kasarsaritan ni Diana. Gapo iti nalabas ang panagpampanunot da ito'y no kumustan ni Ruben. Naistorya pa iti lakay no anya dagiti napasama ken kuana iti napalabas ken ni Celia. Masyan matlauna yan ni bakit ansing iti kaanakan na. Iso kinasarita na anay bag ket nagturong da iti maysa lugar. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Awanan tinagyan iti bank account ko. No awan ka amang tultulong kanyak. Diyak mo ten magatang dagiti ka sa pulag, auntie. Nala, isabdang mo ti kotse ti batog ti commercial building. Sige, auntie. Apay anak sardang ta iti daytoy abatog ti commercial building. Makitam to, Diana. Bumabata ni tilugan. Mabit lang, auntie. Apay, Diana. Mababainak launa yan kan ka. Mga no gastos ka manan para kanyak. Nangibaga nga gastusak. Adala na patag nga ipakitaken ka. Ha? Mala, mapantay ti dayta commercial building, Diana. May baga oras mo, Madam Ansama. Kastamat ka na kayo. Morning. Ha? Kinablaawan da kayo dagit empleyado. Kat inawagan da kayo iti madam. Ante Ansing. Wen, Diana. Nasingpet kan mapagtalkan amin dagiti trabahador ko iti dayto a kumpanya. Ha? Kayat mo asawan. Kukwam, dahito naglawa a commercial building, Ante Ansing? Wen, Diana. Saan la dahito a commercial building ti rumba nga makitam? Anya? Umay kabiti di opisinak. Kalpasan na. Mapantamangan iti restaurant. Sige, Ante Ansing. Ante Ansing. Saan ka di aday to'y a restaurant? Diyan na nga nan tayo, idi ka daman ng salya? Correct, Diana. Diyan kinidayam diyan manager. Kat libreng tikin nan tayo, auntie? Wen, Diana. Dito'y matlati paggapgapuan dagiti order kakankanan tayo. Anya? Ora niya ti order mamakan dito'y libre. Kaputa siyak takin kuko ay ti daytoy naglawa a restaurant. Auntie? Upatakad sa aran dayto a restaurant, Diana. Iti rooftop. At da naglawa sila da mabalin mapagturugan. Anya? Saan la dayto ti pakitaken ka? At dapay, Diana. Isungaw may ka. Anya manan ti aramiden tayo dito gasolinaan, Ante Ansing. Huldapon ta ti gasolinaan. Anya? Wen, Diana. Alaan ta amin na naglakwan da iti gasolina. Sika talagang Ante Ansing. Rabakan nakmanan. Ay, sana ka mang rabrabak, Diana. Buyaom ta ramide. Mapanak iti kasir. Kat huldapag ti kwartada. Anya? Mapanak kun. Sana bali ta si tagmutayan ti kasir. Makitam taramide. Napan nga agpayson ni Ante Ansing. Hold up! Pala kami na kwarta ti gasolinaan. Ay, sige magay, Madam. May baga oras mo. Kaya't ka di asawan da ito eh. Ako kwamanan ni Ante Ansing ti gasolinaan. Adun ti kwartata, Diana. Hinoldap ko nga medyo gasolinaan. Sika talaga, auntie. Diyak laing pagarup amay sa kagayam abak nang. Milyonaryo kagayam. Saan mo't, Diana?
basit lang nga kwarta. Anya? Malagip mo ka di pa ginapanan tayo idi kada silya nga establishmento, Diana. Iti opisina ni Atty. Reyes, auntie. Wen, mapantay ijay, takasaritak ta abogado. Wen, Auntie Ansing. Kasarsarita ni Auntie Ansing ti abogado na. Nagbak ng gayam ni Auntie Ansing. Isumot lagayam amagatang na amin akasapulan mi ijay dagos da Tata Ignas, kan Ruben. Kaya ta sa wunday ta. Balay pa'y ni Auntie Ansing ti pagnanaudan mi. Iliblibak na laang kanyak. At talagaan na sorpresa akan kuha na. Diana! Auntie, nalpas kayo na nagsarita iti abogado yung? Nalpasin. Nabitla ko matisaritaan mingem. Pagdadunan nakit din. Anya? Ay ayatan nakano. Ikalay sa anak kano pa iti kabita na panawin. Anya? Wako siya type. Iba ang gusto ko. Ha? Adamutan imot mo a brown envelope, Auntie Ansing. Ay, wen Diana. Napatagtimot ko a papel. Umay mapantaman kit di ijay kupraan. Ado ti aramidin ta ita, kaanakan. Auntie Ansing, nabayag asa anak nga imay dito kupraan. Italamanan. Wen Diana. Santa nga imay dito itapno agtrabaho. Anya nga ro ti aramidan ta dito kupraan. Umay ko labilinan dagiti tataok, ngagtrabaho da na imbag. Anya? Tataok, kunam? Wen, Diana! Kunak man no dito iti pagtrab-trabahwam, auntie. Agpaiso ngagtrab-trabaho ak ditoy. Ditoy mismo ako praak. Anya? Kukwak dito ako praan, Diana. Ha? Kunak man no kukwa ti kabagyam tayo. Nagulbudak laeng ken ka, Diana. Ilawlawag ko ken ka ti amin no apya nagulbuda. Auntie. Gaputa jak kaya tamaamuan ni mamam amay saak kabaknang. Ha? Day tatagpaiso, Diana. Jay balay ko anapanan nyo idi. Ket pagdagdag usak laeng no umayak dito ko paraan. Anya? Naira na nga daki di imay kayo nagkamang ken ni mamam. Kalpasan na mabilin ko dagiti trabahador. Mapantay ti pudno abalay ko. Ha? Mailasin ko daytoy abalay, Auntie Ansing. Wen, Diana. Nakita mo daytoy abalay. Di magasta idi iti daytoy abalay. Kat nadlaw ko pa'y asabalin ti sandal mo. Wen, Diana. Nasdaawak idi auntie. Tasabalin ti insuot mo a sandal. Saan na day ti pagsaritaan ta? Bumabatan dito'y kutsi. Kat mapantan iti balay ko. Saan ka di pa'y nagsubli daman ang ansing kan Senyorita Diana, Ignas? Saan pa, Celia? Ay, pasensya kan, no nabayaganak anapan gimatang iti masapsapul tayo dito'y balay. Apay ko mga agkid daw ka iti pasensya kanya, Celia. Wen taamangan numabisin kan, kat sa anak pa'y anakaluto iti kanon tayo. Awan ti rumbang apagdanagam, Celia. Nagmerienda ak muntin itay. Isu asahan akon ang mabisin. Ala, kartingak nga rod ti agluto, tama nga numabisin ang dagiti sumangpet. Agsapul dalakit di iti makan. Adda kayam ladawan day di papa diti balay mo, Auntie Ansing. Wen, Diana. Adda pa'y group picture mi nga agkakabagyan. Wen wag kakasinsin. Day taman Ha? Wen nga agpaiso. Kaubingan nyo pa'y dito'y aladawan. No saan na kamariro. Agtawin kami lang iti bainti iti dayta aladawan. Kasta
ka di, auntie? Wen, Diana. Mabit lang ha. Ta, agisagana kiti kanunta. Saanan, auntie? Nabsugak pa'y. Kalkalpas tala ang anangan iti restaurant mo. Sigurado ka saan ka pa'y amabisin. Wen, auntie. Nagsimple lang ti panagbiag mo. Ngam nagbak ng kagayam. Ay na, Diana. Pinilik ti simple lang nga panagbiag. Nga uray adun ti kwartak. Sana kas ka ni mamam nga agraraman iti kinabaknang. Auntie? Saan ko naragpat da ito a klase ti panagbiag? No sana gapu kandi kasinsin Roberto. Anya ti kayat mo asawen, auntie? Imbaga kun idikan ka analimod day di amam. Managtulong ken amuna akasyan nagiti nakurapay at tao. Auntie Ansing? May saa ka dagiti natulungan na, Diana. At idduga sa laysayon. Gamnas kan ngay bagak amin ken ka tapno ammom. Gaputa si kanto amin ti pangipatawida kadagiti kinabaknang ko. Anya? Bakit akon ken awan mo't anak ko. Saan na pagan ano dagiti daduma kakabagyan tayo ti kinabaknang ko. Tabak nang dameten. Anya? Dumngag ka na imbag, Diana. Nas ka na maamwam no kasanuak abimaknang. Ay na, nagadumanan ti kwarta ka ni. Napukaw anamin pinsan, ti panagbutang ko iti daychay arupen. Kwarta lagayam ti makaaga si ti panagbutang mo, honey. Talaga, honey. No agsaksakita, pakitaan naklaang iti ado ak kwarta. Agimbaga kon. Anya? Oh, I love you, honey. Ay ayatan ka unay-unay. Sika talaga, honey. Tunggalikan kay ti kwartam. Ibalikas mo nga ay ayatan na. Saan laday tati paay ko kan ka, honey? Ikatangan kan tupay iti diamond a singsing mo. Ha? Talaga, honey? Wen, honey, namnamaam dayta. Masakit pa ila ti bagik. Gapo iti panagginupal mi ka ni Lindon. Diyak pa ila maibaga kabala ako napatayin dahi dyan nga awanan pahin. Kabalan na sanggahan nagiti danog ko kunkwana. Inaramat kong nagiti nasursurok ka ni Tata Ignas alumaban. Ngamjak maparmak. Alpabigsak. Kalpasan na. Roma utak manen. Si Bibiyag pa ilang nagiti leader ti sindikato. Nasaya at mata nakaruar ka nito ospital. Wen, Papa. Apay akas tati panangkitam kanya. Kaya't ka makasarita itinalapat, Papa. Kasangsangput mo pa ilaeng nga nagkapo ito ospital. Ngam kayat nako na makasarita. Napatagunay ti bagak. Awan ti panawin ko ang magisarita itagan ka, Lindon. Ado pa'y tinaskan niya si Kaswag. Anya? Magumiko kadagiti negosyo. Diyak kayat ti masinga. Negosyok kunam, Papa. Adun adares nga imbagam a negosyom laeng dagiti negosyo tayo. Apay ka di, Papa. Namimpinsan ka din nga inikat mo ti karbangak iti negosyo tayo. Binaybay am dagiti negosyo tayo. Iso nga inikat kon ti karbangam kadagiti amin a negosyo. Anya? No kayat mo ti maadaan iti kwarta. Agtrabaho ka lang nga nasaya at kanyak. Papa. No maaramid mo amin dayta, ikan ka iti ado a kwartam. Kasta gayam, Ate Ansing. Wen, Diana. Ni papam tinagpuunan kadagiti negosyo. Isu amin tinaggastos.
Maragsa ka na, gapo ka dagita nga imbagam, Auntie Ansing. Impanagan laang kanyak ni papam dagiti negosyo na. Siyak mutin ti nangitalkan na. Auntie, Ti rason no apay nga intalag na kanyak dagiti negosyo na. Gaputa mapukpukaw idin ti panagtalag na kan ni mamam. anya? Inlimod ni papam nga dapay sa bali ang negosyo na. Tapno sana maamuan ni Dolores, arupat kwarta. Auntie, Jay na po kawa plantasyon ti asukar kan ti mansyon yu. Baybay amon. Gaputa dakdakkel nga amang ti kasukat na. Di mon pagparikutan dagijay anapukaw. Tapnusan ngagsakit ti ulom. Adto ti brown envelope. Anda amin nandita dagiti dokumento ti negosyo nga intalag kanyak day di papam. Sika ti pudpud no abak nang Diana. Saan ka tasyak? Gaputa na italag laeng kanyak dagiti negosyo ang napanawan day di papam. Auntie Ansing. Ni Atty. Reyes tinangidulin kadagita a dokumento. Nga iso tinapantain nala ita ija opisina na. Ket isuntumot laeng ti mangurnos kadagiti dokumento. Tapno maipanaganan ken kadagiti negosyo day di papam. Aging ga ita. Kasla di ka pa'y lamamati ako kuam amin dagija a negosyo. Wen nga rod, Auntie Ansing. Kasla tagtagainap lati amin. Nala, dandanita ni Jayan da Ignas. Ibagamkit di kadakwada. Tamapan tayo man agdidigo si ti baybay. Kaya't ko ti agbikini ng agdigo si ti baybay. Anyan tupay, ti agururay agasat, iti biyag ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.